Halo Sobat Musik, kembali lagi bersama gue Alfi Romi dan welcome to Top 5 Cover of the Week. Sebelum kita mulai videonya, buat yang belum tahu nih, Top 5 Cover of the Week ini dipilih berdasarkan engagement dari video-video yang di-repost di Indomusigram. Jadi bukan tim Indomusigram yang milih, apalagi gue, ya kan? Nggak pakai lama, langsung aja ke Top Cover urutan kelima. Check it out. Sebuah lagu berjudul For Spanky oleh Kevin Powell di cover menggunakan drum oleh Ed Alvin Clone. Yuk kita lihat videonya. Di usia 10 tahun nih, skill kayak gini kayaknya gak usah diragukan lagi deh. 10 tahun udah megang drum set segini banyak. Wah, lagu gua dulu 10 tahun masih minjem HP bapak buat main bonch. Kalau gue lihat nih mirip kayak setup drumnya Dream Theater, drummer Dream Theater yang dulu nih, Mike Portnoy. Setuju nggak? Next, kita ke top cover urutan keempat minggu ini. Sebuah lagu daerah Batak yang berjudul Alusiao di cover unik banget oleh Ed Josh Sitompul. Yuk lihat videonya. Meragam-ragam doang musik. Jadi dia tuh mengcombine gitar dan beberapa mainan anaknya gitu loh. Tapi enggak cuma mainan anaknya, suara anaknya pun ada di sini. Di samping itu suaranya yang bagus, suara tuh laki banget kalau kata cewek-cewek tuh ya. Dan ada harmoni suaranya, ada suara satu, suara dua, suara tiganya dan ada koreografinya gitu, koreografi khas Batak gitu loh yang bikin video ini jadi menarik. Bagus banget, keren. Oke, langsung ke top cover urutan ketiga minggu ini. Pasti pada tahu dong lagu dari Ibu Sud yang berjudul Kebunku. Nah, @satrio_febri Syah mengcover dengan sangat unik. Uniknya di mana? Lihat videonya. Lihat handphoneku penuh chat dengannya, ada yang mesra. Liriknya lucu banget, dibuat oleh @jojo Anito. Tahu kan pasti, dan mungkin rame karena netizen-netizen Indonesia ini pada punya pengalaman kayak gini nih. Makanya di komen rame banget pada ngetag temennya, terus dudukan. Tapi overall keren, keren banget videonya. Suaranya juga bagus. Lanjut ke top cover urutan kedua minggu ini. Sebuah cover parodi lagi nih. Lagu theme song PUBG dari Alan Walker yang baru nih, featuring Sabrina Carpenter yang berjudul On My Way. Di cover sangat unik oleh @alif.rizki featuring Dede Oma. Yuk lihat videonya. Sakit banget chatirito tulung ngode ojo ngono. Lagunya emang lagi hype-hype banget, banyak banget yang cover gue liat. Dan featuring sama temennya yang pakai kostum PUBG, lengkap sama helm dan sama nyatanya gitu loh. Kalian gue emang mirip banget kayak karakter PUBG aslinya loh. Liriknya juga sedih banget, tapi di situ kayak mencoba tegar gitu loh, stay strong gitu loh. Pantes sih jadi top cover urutan kedua, soalnya keren banget nih, konsepnya juga unik, mantap Mas Alif. Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu, best atau top atau cover urutan pertama minggu ini. @azeldm berhasil menirukan suara para penyanyi papan atas. Tapi ada satu sih yang gak papan atas. Penasaran ya? Yuk kita lihat bareng-bareng. Meski waktu akan mampu. Jadi @azeldm ini, Mas Azel yang gue panggilnya ya, dia tuh meng-voice impression-kan suara dari Pasha Ungu, Bam Samson, Charlie, Iwan Fals, Ebit GAD, dan sampai Kufaku loh. Dan yang bilang mirip juga banyak banget loh di sini di kolom komentar. Pokoknya buat Mas Azel kalau nonton video ini, ditunggu ya part 2-nya. Oke, itu dia top 5 cover of the week minggu ini. Ingat untuk tetap berkarya yang terbaik. Minggu depan kita bakal datang lagi dan siapa tahu cover dari teman-teman masuk ke top 5 cover of the week minggu depan. Tonton juga video-video yang lainnya di channel Indomusigram. Jangan lupa like kalau kalian suka video ini. Jangan lupa tinggalkan komentar untuk saran dan masukan dari teman-teman semua. Dan pastinya subscribe channel Indomusigram supaya gak ketinggalan video terbaru dari Indomusigram. Gua Alfi Romi undur diri, sampai bertemu minggu depan.